amukela nakambe eka Zangoma Village Comedy vahlaleri emakaya. Comedian yo sungula yi endlile leswi yoho yi nga vona swi ri best. So sweswinyana hi na comedian yin'wani ya vumbirhi na ye i hlamusela leswaku hawa hi ta ta tsaka swinene, hi ta va hi karhi hi hlekelela, hi ta va hi karhi hi tiphina. Hi kombela leswaku mi ya emahlweni mi karhi mi subscribe-ani eka Zangoma Village Comedy. Ni lava ku va ni n'wi nyike nkarhi tanihiloko mi ni twile ni karhi ni vula ni ku a ni swi rhandzi ku va mehe ni nga tivisavise vanhu endzhaku ka leswi nga ni endlekela kokwala studio kwala. Se ni lava leswaku ni n'wi nyike nkarhi a sungula ti tivisa and then hi ta kota ku va hi twa e comedy ya yena. Ya ku amukele mfo, ti tivise. Hi pfukile muhaxi evito ni Xaluwini kusuka kwale Zangoma eUhuru. Xaluwini ekusuka eZangoma eUhuru. Okay, so ya khensa vayingiseri. So ni lava leswaku a hi tweneni ma tshembisa leswaku mi ta hi tsakisa namuntlha. Ha na tshembisa swinene, ha ni munhu wa ti-jokes. Swinene mi ta tsaka hi swona. Hi ta ta hlekelela na mi ta hleka ni. Swinene muhaxi. Okay. All right, yeah, so hi ready ku va hi twa emafenya i lama brother Xaluwini va nga hi khomela wo because va lava ku hi xerhela joke yin'wana ya matimba leyi yi nga ta endla leswaku hi hlekelela hinkwenu. A hi tshameni kahle hi yingisela. Muhaxi, jokes ya ku sungula muhaxi. I ku ri ne hi muhaxi ne u biye nga ri va ku khoma va ku bodla so i nga ri u lo hi mambuti so hi muhaxi. Musweswo leswi a hi joke sweswo leswi ho ni sandza musi. Me ni vulavula hi jokes mfo, i ti-jokes kasi wena loko u ta la u te ku sandzeni ka mehe kumbe? I joke muhaxi. A hi joke sweswo leswi swi ho ni sandza. U vula ku nga ku me ni bihe ngi vona ni bodla, ni bihe ngi lo hi mambuti. A hi joke sweswo mara swo yini mara mfo? Kumbe i vonelo ra mehe muhaxi. I vonelo ra wena njhani? U vula nga za ku me ni bihe ku fana ni mbuti mfo. So yini, me ni loko ku ve wehe mfo u tele ku ta ni sandza ni ri, hi ta kombela ku ri u famba hi ku u va vone a ntwe, kumbe u nga va yingiselanga lava van'wana va nga nghena lava bad jokes. Muhaxi, hi yo jokes ya koho muhaxi. He mfo, okay, hi yo joke leyi we nga ta hi yo sweswi u ta ba yo kumbexana tiko tin'wani hi va hi ku susa u famba njhe. Ta tele ngopfu ti-jokes, a mi swi twa nchumu, a mi swi hlekelela nchumu, muhaxi. Okay, hi kombela leswaku u ye mahlweni u be ti-jokes ta koho mfo. Muhaxi, jokes ya vumbirhi ku, hi muhaxi. Loko ni ta la studio la, a ni ku tsutsuma loko ni nghena lani hi muhaxi ni mi vona. A wu le ku tsutsumisa yini? Hi muhaxi, loko ni mi vona, phela mehe ni ri kumbexana i mfene lo tshama exitulwini kasi hi n'wehe muhaxi. Kasi mfo mara swo yini mara mfo? Swo yini ni sweswi wa ya emahlweni mara nkarhi wo ni sandze mfo? Kasi swo a ni ku byela loko u wela u tise ku ta bad jokes not ku ta sandza mehe. U vula ku u nga a wu le ku tsutsuma, ni lo bihe ku fana ni mfene mehe mfo. Muhaxi, leswi mehe ni nga vona so, mehe a ni swi twisisanga ku ri muhaxi kahle kahle mi munhu wa njhani ku a ni chuhile mehe. Ai, vayingiseri, sorry kokwala mi nga hi languta mi ri kona. Na n'we ma swi vona swa ku buti loyi kahle kahle se i te ku hi tlangiseni. Mi va vonile van'wana ti-comedian va fika va endla swona, se i te ku ni sandzeni, ma swi vona ku se swi endla njhani. So vayingiseri, sweswinyana u nyike chance ya ku hetelela ku ri a hi bele joke ya koho, then loko a nga lavi ku ba a huma a famba kunene. Ni nge swi koti ku ta ta sandzasandziwa hi mehe, he mfo, ni nge swi koti ku ta sandzasandziwa hi wena ni ri. Muhaxi a ni mi sandzi, muhaxi. Mara sweswo u nge fiki u vula swilo swo fana na sweswo. Me ni ri, he mfo, ba ni joke ya koho, loko ku ve a wu khomangi joke swinene, then u suka u famba kunene. Muhaxi, me ri kumbexana ndhawu leyi ku vulavuriwe ntiyiso ntsena, a ni me ni vulavule mintiyiso I ntiyiso wa njhani? Ni vula ku na ntiyiso wa ku nga ku languta munhu loyi wo vona ku va mfenhe mfo. So u languta mara u vona nge no va mfenhe mfo, u tlhela u ku ntiyiso. A hi ntiyiso sweswo leswo, mara mfo swo yini? Sorry, me ri kumbexana ku vulavuriwe ntiyiso muhaxi, sorry ku mi byela ntiyiso. Eish. Sorry ku ni byela ntiyiso wa eish, he mfo. Okay, ni kombela leswaku u ye mahlweni u be ti-jokes ta koho, he mfo. Hi muhaxi ne. Ni te namuntlha loko ni pfuka ne, ni pfuka ni vone mfana wun'wana hi muhaxi ne, a khwezela hala nkoveni hi muhaxi. A khwezele nkoveni. Swi ni hlamarise ngopfu hi muhaxi, a khwezele nkoveni mfana loyi. A ni swi twisisanga ku ri ku humelele yini hi muhaxi. Hi yo joke ya kona. Hi muhaxi kasi a mi hleki na. Hi muhaxi. He mfo, vona, ni kombela yimanyana. Ni kombela, hi ku wa vona ni loko ku ve u langute hi swihlangi le makaya ne. Swi nga za swi chava swi ku, hey, hi vona yini kokwala ka screen. Wa vona, leswi hlekisaka sweswo swo mfo, swi ya swi ku endla hi ndlela yin'wana, swa ku swi ku nyanyisa ku biha, ene i nge ho rila so leswi swi nga hi xiswona. Mara a ni vuli ku ri wehe swi hi ndlela yeleyo, no vula ku ri swi nga endleka kuma ku ri lava va nga ku languta le makaya va va swi va swi ri hi ndlela yeleyo. Se he mfo, loko na wa swi vona swa ku joke ya wena yo tlhela yi tsakisa we u ri one ne, u vula ku munhu a khwezele nkoveni he mfo, joke ya wena yi tlhela yi tsakisa we u ri wexe ne. So a ni tivi se u hetile ku be joke ya ku kumbexana ku na tin'wani. Ti-jokes ta ha ri koho, muhaxi. A hi swa ku, emuhaxi ne ni hlangane na mukhalabye wun'wana, emuhaxi. Emukhalabye loyi, hi swa ku i nhloko n'wana leyikulu swinene, hi muhaxi. Loko o tsala tibuku, mukhalabye luya a ta ku hi nhlokomhaka. Ah, muhaxi ya nhlamarile. I na nhloko leyikulu, loko o va mutsari wa tibuku a wu ta ku i nhlokomhaka. A ta ku nhlokomhaka, muhaxi. Hayi, a nhlamarile, muhaxi. Swin'wani, vayingiseri, ko va vuvabyi na n'we ma swi vona ku ri swin'wana ngi like ko va na swin'wana swa nga swi tshama. A ni vuli wena ne, a ni vuli ku ri ngi ho vabya, a ni vuli ku ngi ho vabya swilo swi vulavulaka ngi swa ku penga, so a ni vuli swona. So no vula ku swin'wana na n'we ma swi twa, mara a ni vuli swona swa wena ne. So wehe kahle kahle a ni swi twisisi. Okay, ni yi khensile ti-jokes ta wena, ene hi khensela ku ta va hi vhakacherile laha ka Zangoma Village Comedy. Se a wu lava ku vula yini eka vayingiseri ko kwale makaya? A hi muhaxi, a mo phinda leswi mi nga swi vula, a mi ku yini, hi muhaxi? Vayingiseri, i ngi ka van'wani swo tikomba onge i ngi like loko se va fika laha studio laha, i ngi ho fika hi lwa, ma swi vona. Ene mehe a ni lava ku lwa na munhu, a ni lava ku lwa na yena buti la, a ni le ku lweni na yena, mara ma n'wi vona swa ku se yi njhani. A i fambile, a hola hola, vayingiseri, se mi khome mehe, i fambile. Minjhani, vayingiseri emakaya la mi nga koho hinkwenu? Hola hola, vantwana va Zangoma Xipungu Mariveni, mi kona se mi khome mehe la ka rediyo. Lexi ni xi zondaku ne i ku endliwe bari, ni tshemba ma tala hi mehe ku se xaluwini, ma swi vona ku se xikhove va ka TV swa straight. Mi ni vona hinkwenu musi, ni beleni mavoko, bana mavoko na wehe pfo, bane mavoko kwalano. Wo yini khani na jika no ku jikeni na voya na jika no wo teke nambara kunene u sukela swo tala. Mafoni ya mehe ri 0 0 0 0 0 0. U ni foyinele mfo, wa swi twe mfo, kasi wa nga ra u swi twi, mara mfo u ni foyinela.